Mae wedi bod yn wythnos wrth gwrs I godi ymwybyddiaeth o iechyd meddwl ar S4C yr wythnos hon, ond even un o'r prawn da wedi bod yn tynnu sylw at y pwnc. Ac mae'n gwestai ni heddi te wedi mynd ati I sgrifennu sioe ar PTSD, sef Post-Traumatic Stress Disorder. Felly croeso cynnes I Heledd Roberts. Siwr wyt ti, Heledd? Fi'n iawn, diolch. Wel, hyfryd I gael dy gwmni di fan hyn prynhawn yma. Felly, gweithio ni gynta, pam penderfynu sgrifennu sioe ar y pwnc yma? Nes I benderfynu wneud achos welais I post ar Facebook ynglyn â'r ferch yma buodd hi mas yn y digwyddiadau yn Paris. A ddi'n ymddiheirio'r pobl oedd wedi marw, a ddi'n gweud fel diolch wedi'r pobl nath helpu ddi yn noswaith ni. Ond wedyn nath hwnna hala fi feddwl ynglyn â'r pobl sy'n actually gorfod byw gyda fe. A fel, ie, ni'n cofio mae pobl sy'n di marw, ond wedyn mae pobl sy'n di bod fel trwy'r profiad yna fel mewn ffordd I cael ymwaith. Wedi cael ei creithio Ydyn. Am I oes efo'r profiad. Ydyn. Felly sut ddysdi ati I ddechrau ymchwilio'r pwnc a'i reid y sioe at ei gilydd? Fi'n rili joio neu gwaith ymchwil, so fel fi'n lli darllen am oriau ar y laptop a pethau. A wedyn ges i'r syniad, a wedyn nath Alan Saunders wedyn fe yw'r tiwtor personol fi. So nes I dechrau fel, a nes I sgwennu ti a fel 14 tudalen, jyst fel monolog yn gweud sydd oedd bywyd y ferch mae cyn y digwyddiad ac ar ôl. A wedyn, ges I sesiwn gyda Ellen Bowman wedyn, a mae hi wedi dechrau cyfarwyddo fi. A nath hi fel roi'r syniad I fi wedyn o fel fod mewn tŷ bach. A wedyn fel bod y digwyddiad mae gyd yn gallu digwydd yn y tŷ bach. Achos fel pan ych chi'n upseto neu rhywbeth, neu pan mae rhywbeth yn fel tarfu arno chi yn dieddol o redeg i'r toilet. Nath hwnna rili fel stico dy fi wedyn. A dyma ni'n gweld lluniau fan hyn o ti'n ymarfer. Mae eisiau ni wei fan hyn hefyd, wyt ti'n fyfyrraig ymhrifysgol yng Nghaerdydd, ie? Fi gyda Prifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant. Odw, mae'r cwrs fi a perfformio wedi cael ei sefydlu yn Gaerdydd. Wrth gwrs. Odw, so mae'n gwrs fab. Felly mae hwn yn elfen o dy waith gradd i mewn ffordd, ie? Mae hwn yn 25 o'r gradd. So, ie. Felly o'r rhan y gradd, lle wyt ti arni rwan? A'i hwn ti'n derfyn at ddiwedd y cwrs ni? Ydw, fi'n dod at diwedd nawr. Fi'n bennu diwedd mis Gorffennaf, so bydd hwnna'n neis. Ond ie, mae doi showcase dyn ni cyn ni. Ie, lot o waith. Lot fwy. Ond o ran y perfformiad hynno, dwi'n iawn, mae ymlaen, ie. So mae paratoadau wedi mynd. Wrth gwrs, mae mwy na jyst sgriptio I wneud. Mae bob dim arall, y 6 wythnos, dwi'n cywir o waith I bod ymlaen. Ie, mae wedi bod yn rili anodd o ran fel rhoi amser a fel cadw mewn cysylltiad gyda Alan Saunders fyd, fel mae fe mor fisi, fel fi ffili disgwyl bod fe jyst yn ymateb I drafts fi'n syth. Mae wedi synnu fi fel ffaint o ddrafftiau mae wedi hala, fel fi dal yn edito fel heddi, fel ti'n fel darllen y trwyddo, ti'n perfformio fe, wrth bod ti'n perfformio, ti'n gweld fel, o na, mae eisiau fod hwn fod yn wahanol a fel dwi ddim yn llifo'n iawn. Ond fel jyst y dyfl barhau yna. A wedyn... Ti'n teimlo hefyd o ran falle testyn dy bwnc dy ddrama di dy sioi un dyn di heno, PTSD, mae falle rhywbeth pobl yn gyflawn yn cysylltu fe gyda effeithiau rhyfel. Ond di, yn gwmwys. O'n i'n siarad y lot o bobl ynglyn â fel, o beth chi'n meddwl, fi moyn neud ynglyn â PTSD, chi'n meddwl bod hwnna'n addas. A nath un person ymateb wrth dweud fel, so ti wedi bod I rhyfel? A ni fel, wel na, mae gyda'r pobl sy'n mynd I rhyfel sy'n delio gyda fe fel, mae pobl mas yna heddi fel, angen help. A fi'n credu taw wrth fel, dangos y mewn theatr yw'r ffordd fel ni'n gallu helpu'r pobl yna I dalio gyda fe. Achos os nag ychydig chi dangos rhywbeth trwy theatr fel, siwdych chi'n mynd I fel dangos e. Ac yn amserol bod pwrpas yn ddiso'n gynharach, mae clywed fewn yn wythnos iechyd meddwl S4C, felly mae'n angos bod sawl elfen iechyd meddwl drwy fewn I selder fe ddim wybod a post-traumatic stress. Do, nes I wneud lot o waith ymchwil ynglyn â'r pethau yna I gyd. Nath y syni fi fyd ffaint o wybodaeth oedd mas yna, ond fel, os nag wyt ti'n mynd I wylio amdano fe, o ti ddim yn gwybod. Mae'n rili neis gweld nawr fel, mae'r wythnos hyn fel, ni'n cofio mwyty pobl iechyd meddwl a fel, ni'n dod I arfer gyda fe. Ie, a neud yn fwy normal falle, yn dweud siarad yn y gorau. Ie, yn gwybod bod ti'n gallu siarad, a fi'n cedio yn yr broblem a cymeriad fi'n gweld, yw bod hi ffili delio gyda fe, bod hi ffili siarad y fe, ond wedyn mae ffartner hi fel, o na, mae angen I ti siarad amdano fe. Felly, gwerthson, y sioe heno yn yr hen ddyrgell yn Gaerdydd am hanner awr wedi saith. Tw'n cynnal ddim, lle barcan. Dewch, enw'r sioe. Clara. Clara, gan Heledd Roberts. Felly, pob lwc I ti, Heledd. Fi'n noson fawr gweithio. Fi'n ei di ar gyda'r lleidfa, dwi'n siŵr, mwynhau'r profiad. Diolch. Dwi'n gael ond, ti, Heledd.